aso nei toe aso le iuga. Viia oe i aso uma. E le na o le aso a ia ou iloa. E viia oe i mea uma. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia le Alii. Ia. Le vaega o le afiafi, ia, faatalofa atu ia i le tino o Keriso, ia ua mafai ona maua le avanoa ia e mafutaina ai le tatou auaunaga nei, ia po o le tatou faaauauina lea o tatou valaauina e ala i le faasoaina o le upu a le Atua. Amen. Hallelujah. Ia, e ia te au le ava tele ma le faaaloalo faatalofa atu ai ia i le mamalu aemaise ai foi ia o susuga i faafeagaiga ia ma le mamalu o le aufolafola o si o tatou aiga ia ina ua faapena ona malōlō mai ai ia i galuega o lenei vaiaso, ia lenei aso, ia aemaise ai foi tiute ma faiva sa feagai ai i so o se valaauina. Ia, faamalo foi ma faafetai atu ia i le mamalu o si o tatou aiga faasoa i lenei vaiaso, ia aemaise foi le vaiaso ua mavae. Ia malo lava le fai o le faiva, malo foi le le faamalolosi, ia malo foi le fiafia i le Alii e ala i le faasoaina o lana upu. Malo galulue. Faamanuia tele le Atua, ia tumau pea le faauuga a le Atua ia i ia te outou uma lava, ia o lo o faapena ia ona fiafia ia e faasoa mo le Alii. Praise the Lord. Hallelujah. Ia ae se i tatou amata i se tatalo lenei afiafi, ia ona tatou fai mea faasolo ai lea. Amen. Faafetai tele Tama i lenei afiafi, ona maua le avanoa e faapena ona matou toe potopoto ai ma mafuta ai ia e faasoa ma talatalanoa ia ma faaevangeliaina pea ia le sootaga o le lalolagi nei i lau upu. Le Atua e lo matou Tama, ia e lagona lava le vaivai ma le faatauvaa ae faamoemoe mea uma i lou Agaga Paia. Le mafai ona matou faia nei auaunaga ma nei valaauina, ia pe a aunoa ma lou Agaga matou te faamoemoe ma o matou fai mea tilotilo i ai, ina ia faapena ona manumalo ai ni agaga se tele, ia ma faaevangeliaina ai ia le tele o agaga ua leiloloa, ia aemaise ai foi nisi ia o faapena ona mamao lava ma lau afio. Faatasi mai lou Agaga Paia i lenei afiafi ma faamanuia mai le auaunaga nei. E tumau atu ai pea lou viiga lo matou Atua, faamanuia i o matou tagata, aemaise foi i o lou aiga faapena ona maua le avanoa e mafuta ai. Faamanuia foi i lou afafine faatauvaa lenei afiafi. Ia e le gata foi lea Tama, o matou aiga ma uo o lo o mafuta ma taputapuai mai i so o se vaega o lenei lalolagi. Faamanuia foi Samoa si o matou atunuu pele lo matou Atua. Aemaise foi Isaraelu lou nuu paia. So o se tasi lava o manaomia lau faamalologa, ia aemaise foi o au faamanuiaga e le i oo atu, ma e le i malamalama ma pupula ai o latou mata. Ia matou tatalo lenei afiafi ina ia faapena ona faatalitonuina o latou tagata, ia faatuatua ia te oe, o oe lava o le tautai i so o se taimi, lagi lelei po o le loulouā, na o oe lava i le tautai o le matou faigamalaga nei. Afio mai a lau afio mo i matou lenei afiafi, ia matou fai ai lenei auaunaga ona o sou viiga, lou suafa manumalo Iesu Keriso ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ia le Alii. Yeah. Talofa, talofa, talofa again. Yeah, to our viewers. Yeah, ma so se tasi lava o maua le avanoa. Yeah, e mafuta ai lenei afiafi. Yeah, malo le soifua, malo le onosai. Tele o le tatou e maua le tatou avanoa, tatou mafuta ai. Ia ona o nisi foi o tuatuagia ia ma nai faaletonu sa i ai. Ia i le vaiaso ua mavae. Ia ae ta atu le tapese lea, ia ona ta faapena lea, ona tau atu lea i le upu a le Alii. Amen. Hallelujah. Tatou pepese le matautia o le Alii. Amen. Ia, lena, e matautia lo tatou Atua, a e ofoofogia lo tatou Atua. E leai se mea tatou te popole ai ma atuatu vale ai pe afai e tumau lo tatou faatuatua i le Atua. Ia, lenei itulā o le afiafi, ia atonu, ia o se paganoa tāua lenei, ia ua faapena ona tapena foi e le Agaga Paia o le Atua e afio mai ai, ia e faasoa foi sina upu, a, e taitaiina ai tatou, a, me le gata i le tatou savaliga faale-tagata, ia ae faasilisili le savaliga faale-aiga, ia ma le faale-mafutaga, ia ma tatou sootaga ia ma isi, a, po o le sootaga lea o le lalolagi, ia ma o tatou tagata o lo o salalau solo i so o se nofoaga, ia po o so o se fanua o lo o faapena ona ola, ia ma auauna ai mo le Alii. Lenei itula afiafi, ia o le tatou polokalame, ia ua faaigoaina, ia o le maapupula o le faaolataga, a, ia o tatou faapupulaina pea, ia ma o tatou faailoa atu pea le malamalama o Keriso, ia o lana faaolataga lea ina ia faapena ona tosina mai ma le loto ua talitonu ma le loto faatuatua, ia so o se tasi lava o lo o faapena ona le mautonu, ia ma le manino lona mafaufau, ia po o le a le tonu o lona olaga o lo o i ai nei. Amen. Praise the Lord. O le tatou faasoa lenei afiafi, ia ou te fia faasoa i se feau foi ua faapena ona maua mai le tusi lea a Isaia. Isaia lona mataupu e 42, ia o lona fuaiupu e 16, o lo o faapena ona a ou fia faaaogaina lenei afiafi, ia e faasoa ai, ia pe tufa atu ai foi se upu ina ia faapena ia ona aoga ia te au, ia atonu foi ou te iloa, ia e aoga foi ia te oe ma lou aiga. O le faitauina lenei o le Afioga Paia a le Atua. Ou te taitaiina e ua tauaso i le ala sa latou le iloa, Ou te aumaia i latou i magaala sa latou le iloa. Ou te liua le pouliuli i le malamalama i o latou luma, ma ala piʻopiʻo e fai ma ala sao. O mea lava ia ou te faia ia te i latou. Ou te lē lafoaina foi i latou. Amen. A, i le gagana faa-Peretania, faapea le faitauina. Isaiah chapter 42, verse 16, and it says, And I will bring the blind by a way that they knew not. I will lead them in paths that they have not known. I will make darkness light before them, and crooked things straight. These things will I do unto them, and not forsake them. Amen. Hallelujah. O le, o le aoaoina e le Atua o lona nuu. Amene. Praise the Lord. Ina ia faapena ona olioli ai nuu uma ma tagata uma o lona nuu, po o tagatanuu, po o e ua taua o le aiga o le Atua. O le aoaoga e faamanatu ma faamalosia ai, ia, so o se tagata lava ua talitonu le faaolataga. Amene. Haleluia. Ua talanoa Isaia e pei ona tatou faa, outou faafofoga ma faalogologo i lenei afiafi. Ua talanoa agai i le auauna a le Atua po o se ua auauna mo le Atua. Faatasi ai ma le malosiaga o le Atua na te laveai ai lana auauna. Amene. Praise the Lord. Or in other words, this Isaiah chapter 42 and verse 16, it speaks of God's servant and of the Lord's power to bring deliverance. Po o le taumafai lea o le Atua ina ia aoaoina Le ua avea ma ana auauna po o le tagata ua savali e auauna fai ma vae ma lima o le galuega a le Atua, ina ia faapena ona oo i ai le malosiaga o le Atua e laveai. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. I le tou faafofoga ai foi i lenei afiafi i le amataga, i le faa amataina o le fuaiupu sa ou faitauina faapea, Ou te taitaiina e ua tauaso i le ala sa latou le iloa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O se o se ata, a, o se ata ua faaata mai ai le auauna a le Atua o lo o faapena ona taumafai le Atua e faaali i ai lona malosi e laveai. E faaali ai lona malosi ina ia malosi ai le auauna. E faaali ai lona malosi ina ia tapue ai le malaga ma le auaunaga a lana auauna. A, lea ua faatusa i ai le tagata auauna o se tagata e tauaso, a, po o se ua faatauasoina i le pogai o lana auaunaga ma le fatuaiga o lana auaunaga o lo o fai mo le Alii. Praise the Lord, hallelujah. O le taumafai foi lea o le Atua ina ia faapena ona faailoa atu i so o se tasi lava o lo o faapena ona auauna ia te ia, e ia te ia le power na te laveai ai le auauna po o so o se tasi o lo o ofoina lona ola po o lona soifua e auauna mo le Alii. Ma ia faapena ona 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 iloa foi e le auauna, a, the one, the only one that that bring out the judgment, a, le tagata e toa, ia faailoa le auauna a le Atua po o i tatou faataitaiga. E le gata e i ai le power ma le malosiaga o le Atua e laveai ai ma puipuia ai le ua auauna mo ia, a ia faapena foi ona faamanino i le auauna, the one, the one and only God, that e na te aumaia ia faamasinoga tonu, a e faamasino ai ala o tagata uma, ina ia faapena ona iloa o ala ma faamasinoga a le Alii, e i ai le filemu, e i ai le malamalama, e i ai le faamaoni. A, the one who will bring out the judgment, the true judgment i nations taitasi po o auaunaga taitasi po o auauna taitasi, ina ia o latou iloa ai, pau lea o le, o le source e sau ai le mea moni ma le faamasinoga tonu e mafai ai ona aumai le faamasinoga tatau e faatino ai le auaunaga ma ia iloa foi e le auauna o le Atua lea e aumai ai mea ia, o se Atua e ese le alofa ma e tumu o ia i le faamaoni. Ah, praise the Lord, hallelujah. I le amataga o le fuaiupu 16, le manino mea mai, ou te taitaiina e ua tauaso i le ala sa latou le iloa. Amene. Praise the Lord. This is so powerful pe a, pe a tilotilo nei i le, i le mea lea talanoa i Isaia, o lo o talanoa i le tagata o lo o auauna i le Alii ma le malosi o lo o fia ave i ai e le Alii e taitaiina ai le auauna, po o lana auaunaga mo le Alii, po o lana galuega fai mo le Alii. Tele ia o galuega o lo o tatou galulue ai mo le Alii. Tele auaunaga o lo o ofoina ai i tatou mo le Alii. Manatua, so o se auauna lava, e na te le iloa uma le ala. E le perfect le auauna e na te iloa uma le taunuuga o lana auaunaga. As we all say sometimes that no one is perfect. E i ai le taimi e i ai le auauna ma I think most of us, e le oo lau vaai i le faatausiusiuga po o le end o lau auaunaga. E le oo le iloa o i tāua po o le a tonu lava le iuga o le tā auaunaga. Ae fai mai le Atua, lea ua fetalai, na te taitaiina e ua tauaso. This is a prophetic picture. Ua aumai, faaata mai ai o le auauna o lo o auauna tauaso, na te le o manino, na te le o kilia, e le o atoatoa. Amene. O le uiga, e i ai le taimi tatou te auauna ai, e le atoatoa i tatou. Amene. E i ai foi ia tatou auaunaga i nisi o taimi, e tiga lava ona pogisa, le malamalama, le manino, ae, ae alu lava e faataunuu le galuega. Ia tatou iloa ma mautinoa, lea talanoa Isaia, e taitaiina e le Atua. Amen. Na te taitaiina le tauaso i le ala sa latou le iloa. Afai o i tatou o ni auauna e le o manino, e le o malamalama, e le i mautū, e le i mautonu, e le i atoatoa le tā tapenaga. Don't worry. Ah, fai mai, e taitaiina i tāua e le Atua. Leai se isi o tatou e atoatoa lelei. E i ai taimi e lape ai le tatou auaunaga. E i ai le taimi e tauaso ai le tatou auaunaga i nisi vaega e tatau ona o tatou faia. E i ai foi le taimi e pogisa ai le tatou vaai i nisi vaega taua ua tatou le oo i ai. Ia, po o nisi foi vaega o le auaunaga ua o tatou soona fai. But, afai o e auauna i le Atua ma lou talitonu ma lou faatuatua, ona e iloa lea, po o le a lava lou tauaso ma lou tauaso, e taitaiina lava. Amen. E taitaiina i tāua i le Atua. O mea la tatou te le iloa, fai mai, e faailoa e le Atua. Amen. Praise the Lord. Viia le Alii a. I le talatalaina pea o le fuaiupu lava lea, a lea foi faapea mai le isi vaega. Ou te aumaia i latou i magaala sa latou le iloa. Amen. Ou te liua le pōuliuli le malamalama i o latou luma, ma ala piʻopiʻo e fai ma ala saʻo. Praise the Lord. Viia le Alii. A, manatua, pei ona ou taua, ia tailo i ai ia te outou a e i ai taimi o le auaunaga o lou nei tagata faatauvaa, e i ai le taimi e faapena, e le atoatoa, a, e i ai le taimi ua kakau le iloa aku le isi piko, a, e i ai foi sina faaletonu, ia, faaleagaga, a, tatou tilotilo i ai, o lena, e i ai le taimi ta te sese ai ma uta sasi, a, ia, e fai ma mea o le a ponatia ai le malaga lea e alu e fai le auaunaga, a. So, o mea uma na, a, e tupu i so o se auaunaga, a, ia, tailo i ai ia te outou, a o au lava ia i lou molimau i lenei afiafi, e i ai taimi o lau auaunaga ou te vaivai ai. A, e i ai la taimi na ou te vaivai loa, I don't want anybody else to know, and I don't want to lean and depend on somebody. O kikiga ou loa lea ou ke pogisa, ma i ai le mea la e faaletonu, a, I keep on, e keep lava ia ke au, pe I'll keep on going, you know, alone. O ke le kekai o mana'o e faalagolago aku pe fesili aku i se isi pe faasoa aku i se isi i se vaivaiga. A, ona e i ai, e i ai vaivaiga o lo'u auauna po o la'u auaunaga, kama foi lele i ka ke le mana'o lava e faatonu mai e se isi a'u. La e lava ia te a'u le tala lea, lea ou te iloa le mea e fai. Lea ou te iloa uma a mea e fai. A, but spiritually, kākou te le iloa aku le piko i o ma le end o le kākou auaunaga. We don't know what's gonna happen there. A, seanoa ma lou faalagolago i le agaga o le Atua, ma lou ask i le Atua, a, ma lou ta'u i le Atua, ma lou faasoa i le Atua, e ala i lau tatalo, i lau anapogi, a, ma, ona, ona e iloa lea o le mea e tupu. So, o lea la e manino, o le tatou o lea tatou te o i lenei lalolagi, tele ia o taimi e pogisa ai la tatou vaai. A, tele foi taimi e pogisa ai le vaai a nisi, e le kaikai mafai ona, ona alu i le source e aumai ai se malamalama, ona o le, o le lagona lea faaletagata e musi atu i lalo. Amen. E musi atu i lalo e le isi tagata, e manao e fai lava ia, e le manao e, e iloa me, e manao e fai lava le poto, a, ma lona iloa. E galo ai i ina ia te i tatou le Atua. Once we think that we know everything, i galo, e galo ai le Atua, ma galo ai le o loo e auauna i ai. Ona aumai ai lea ia te oe o le ata, le e ke auaunga oe ia e faailoa oe. Amene. O ke auaunga foi au e faailoa a'u. A o le autū ma le faamoemoega i lenei afiafi, ia o tatou iloa ma malamalama lo tatou Atua o lo o tatou auauna i ai, na te taitaiina i tatou i mea tatou te le iloa. E taitaiina i tatou e lo tatou Atua lea tatou te auauna i ai pe afai o moni la ta auaunaga i le Atua. E taitai i taua i le Atua i mea matautia ma mea silisili atu e le iloa e lo ta atamai ma lo ta poto. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. So, i le, i le talatalaina pea le fuaiupu, a, le faapea mai ai le fasi fuaiupu lea na ou faitauina, ou te aumaia i latou i magaala sa latou le iloa, ou te liua le pouliuli le malamalama i o latou luma, ma ala piʻopiʻo e fai ma ala saʻo. Te iloa le feau lea na ou maua mai e aʻu lava ia i i le faeaina lea o le fuaiupu lea. O lo o manino mai ia te au, oka se tele ma tele o le mamalu o le Atua. Oka se mauoa o le Atua i le itū faaleagaga. Oka se mauoa o le Atua i le malosi faaleagaga. E le mativa. Amene. Praise God. O lo o taumafai la i lo tatou Atua lea te fai mai ma ou fai atu o lea ta te auauna i ai. O lea taumafai mai e tā i tāua i totonu o le ala ina ia moni le Atua o lo o tā auauna i ai. Because afai e moni o le Atua lea lea ta te auauna ai o lo tatou Atua soifua, o mea ia e tatau ona tatou nofo uta i ai ma ia o tatou talitonu i ai ma, faa, ma faatuatua i ai. A ea, tele foi lava nisi o taimi, e le i ai taimi na e i ai lagona foi i o tatou auaunaga, e tele loa tagata, ma tele mea e maua mai i auaunaga, ke ea lea ua suisui ke isi le faavae ma suisui ke isi le faiga o le auaunaga, pe ua auauna faasili e ua tele mai ai le mea, pe ua auauna ma, ma sii i luga e ua tele mai ai le sefuluai ma tele mai ai le peleti. A, faataitaiga, ae galo ai le rest o le aiga o le Atua, aemaise ai le Atua e alofa lea na tatou amata auauna i ai, ma amata ona mafua ai le mafutaga ma le auaunaga. A ea, aua ne i o tatou talanoa faavaivai, tatou talanoa faamalolosi, tatou talanoa faapea, o le Atua o lo o tatou auauna i ai, He is full of glory. E, e, e tele o le, o le viiga, o le mamalu, o le alofa belongs to the God that we serve. Amene. A oo la le taimi e, e, e talitonu lau auaunaga ma la'u auaunaga i le Atua, o ia lea the only source of everything, then ona ou faapea atu lea ia te oe, e taʻitaʻi oe e le Atua i mea e te le i oo i ai ma mea e te le iloa. O le ala lea e ke alu ai ma lou vaai aku faigata ma pogisā ma koʻuluʻulu aku lava a mea lelei ia, aua e ke faavaivai ai. faatuatua pea oe, ma e faalagolago ma e talitonu oe i le Atua lea. Leaga lea e talanoa, na te taitai le tauaso i mea e le i iloa e le tauaso. Ae kau ka tauaso, e le i vaai se malamalama. E le i vaai lona aiga. E le i vaai lona toalua ma le fanau. E le i vaai le lalolagi. Ae fai mai le Atua, a alu atu le tagata e auauna atu ia te ia ma lona le iloa o se mea, fai mai, e taʻitaʻiina e le Atua lou tauaso ma loʻu tauaso i mea e le i iloa e o tā tagata. Mea e le i o tā vaaia faaleagaga. Mea e le i tofo i ai le tā auaunaga. Fai mai, a oo i le taimi e taʻitaʻiina ai e le Atua, fai mai, beyond. Mea e le i, e le i mafaufau ma e le ikaikai, a, manatua le, le fai mai o le tauaso le faatusa i ai. E le ikaikai oo le malamalama o le tauaso i se mea e tasi o le lalolagi, because ua leai se vaaiga, ua leai se mea na te iloa atu ai. Ae fai mai le Atua, a oo i le taimi o te taitaiina ai le tauaso lea, ae faatuatua mai le tauaso lea ma talitonu mai, fai mai, ou te taitai lava oo i mea na te le i vaaia. Amen. Praise the Lord. What a God. What a loving God that we serve. What a leader. Ae ea. What a leader. O ka se lelei o le Atua. O ka se ofuofugia ma le matautia o le Atua. Amen. Praise the Lord. Lea la e manao e ia le Atua iā oe ma aʻu, lana fanau, lana a e o lo o auauna ia te ia. Le manao le Atua e declare mai He's the only one e belong i ai le glory, e belong ia te ia mea lelei uma. So, e leai ma se mea e, e oga e kākou. Viiga, mea uma, all belongs to God. Amene. Praise God. Hallelujah. So, o le tā auaunaga, ma so se mea lava o auauna ai le tagata, remember, o a lava mea e te fau ai le auaunaga ma e galueaina ai lou auaunaga mo le Alii, everything goes back to God. All the glory goes back to God. Noth, e leai ma se mea e suʻe mai se viiga e kuʻu iā kākou. Sau a o le faaʻamuia, sau le praise, you need to give it back to God. Through you, the servant, lea ua aumai e le Atua lana taitaiga, e kakau foi na ala mai iā te oe le viiga. Amene. E le manaomia ai se tagata loko vaivai ma se tagata faavaivai gofie. Leaga e i ai le isi taimi na tatou te vaai atu loa ua mapuepue mai faafitauli, a, ma pogisā ai lava ma atili ai na tatou le iloa atu le, le isi vaega o le ala. Tatou give up loa. Galo le Atua. Ua e give up leaga ua e mafaufau lava oe ia te oe. Ua e le mafaufau i le Atua ngā ona mafai ona e aulia atu le isi vaega o le ala. So e galo loa i le tagata le Atua, vaivai loa. E galo loa i le tagata le Atua, oki atoa le fuafuaga sa plan. Amene. Manatua le ala lea tatou te savavali ai. E le o require tatou e le Atua tatou te iloa le faaiuga o le ala. E require tatou e le Atua ina ia o tatou taunuu i le ala, i le taunuuga, ma ia, ma ia manao le Atua ia o tatou malamalama. Vaai foi la i ai, fai mai, o le po, o le, o, ou te liua le pōuliuli i le malamalama. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii a. Na te avea ona tagata. He, the verse is speaking to us that he, God is speaking of bringing his people. E ave oe e le Atua, e ke vaivai loa, ma e, ma e, ma e, ma e faapea, ah, no, I'm not gonna do this. I will end in here. I will finish in here. I'll go back. E ke vaivai loa, ke iloa oe. Lona uiga, matuai e le fia iloa le, le Atua, galo le Atua, matuai galo gimo a mea uma. Ua e mafaufau i le tagata, ua e palaai le tagata, ua e palaai mea faaletino, ua e palaai le lalolagi. Amene. Praise God. Hallelujah. Ae le fai mai, God alone declares in here that he is the only one that will bring his people through places. O ala, nofoaga, o nuu, o aai, o vaega, o siosiomaga pogisa, o siosiomaga o lo o tele ai le mau mea e ono confuse ai tatou fai mai, God will bring his people there. How? Fai mai, le pouliuli lea e ke fefe aku i ai ma faafefefefe mai oe, fai mai, He's the only one na ke suia le pouliuli lea malamalama ma e iloa aku ai le mamalu o le Atua lea saofai mai o. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, viia le Alii. Ah. So, o, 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 o lea e, e picture mai i i e, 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 le, e, le, e le fuaiupu lea ia te i tatou, ah, o le, o le olaga o i tatou, o tatou ni tagata tauaso. Ah, le faapea mai ai, o te taitaiina e ua tauaso. O le olaga lea kau ke ola ai, o le olaga makuai pogisā, ah. Kauaso uma. E le ke e kauaso a kakou kakou gaioiga o loo fai. Pe afai lea e ke alualu e gofo e ke alualu e faamaamulu faamaamulu ke alualu e fulitua. Ah, but o o le o le o le picture mai ia le Atua i ia te tatou, ah, the life of a servant, ah, that unable to see the road. Amene. O lau auaunaga, o le ke savalia le magaala. O le ke vae ma lima e auauna mo le Alii magaala eseese, i fanua eseese, i aiga eseese, i agaga eseese. So, o, o lea la e faamanino e le Alii, i lau auaunaga, ma lou valaauina, ma lau galuega o lo o fai mo le Atua, ua na o i tatou o ni auauna that blind, unable to see the road. Why? Because God see us and know us. Kele nga faavaivai kele o kaimi. Kele nga give up i kala kangaka e aumai. Kele nga faavaivai ona ua kele mea e fai ma bla bla a. Ae ia e manino ma mautinoa o ke fia magao e tuu i lou loto lenei afiafi. The God alone that we serve, the God alone that can bring us through each places. Leaga o le kako savaliga ma le kako auaunaga, e le kasi se ala. O le uiga o le tala, e ke laku le ala lea, la e foi e le isi tama'i ala nga e oso e ai. E i ai le ala alo. A ea, e i ai le shortcut. Ia, e i ai le ala nga ke nga o maa a e leai ni palapala. E i ai le ala nga o vao, nga o vao, nga o le vao makua. Ke le iloa le ala, le mea e ui ai le ala. So, ia, ia mautinoa, le faamanino mai i fai mai, o te taitaiina, God will lead the way. Amen. God will lead you. Praise God. Hallelujah. Nga ke lead inga i kāua. Nga ke aumaia, fai mai, o te aumaia i latou i magaala sa latou le iloa. Kau ke se, aua ne e se ma e gofo ai. Ka kou ke vaivai i, aua ne e vaivai ma e moe ai. Fai mai, e aumai i tatou e le Atua. He's the great leader of us. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ma le isi vaega manaia le fai mai i, fai mai, o mea lava ia ou te faia ia te i latou, ou te lē lafoaina foi latou. He will never forsake us. God do not forsake you. E lē lafoaina oe, e lē tuulafoaina oe. Amene. Mai lou tauaso, mai lou le iloa o se malamalama, mai lou le iloa o le lelei o le Atua, a oo le taimi e te talitonu ai lou loto, ma ofoina oe, o oe lava o le tagata e tala'i pe auauna mo le Alii so o se mea, fai mai, e lavea'i, e taʻitaʻi, e aumaia oe mai mea e te le iloa, fai mai, e lē kaikai kou lafoaiga oe. E lē silasila atu tamā ua e sē i le ala leaga, ona lafoaʻi ai lea oe i gā faapea, ia, make ai loa ma oe i gā, ia, gofo ai loa i gā. e le lafoaiina oe. Mea lena lea na ou faamata ai lau faamalosi. Ia te oe ma au, aua le loto vaivai. Aua le faavaivai gofie. Aua le fiu gofie. Aua le fiu i le faafitauli o le lalolagi. Ia e masani lava oe i lou Atua. Ia e talitonu foi oe i lou Atua. O le Atua taitai, na te aumaia, na te laveai, e le lafoaiina oe. Amene. Praise the Lord. Viia le Alii. E ese le a o kusa a kuu se isi o ona le o le loto le tatou fuaiupu lea, o le polomisi le aumai. He promised. Ah. Po o fea foi se ala na e savali ai ma e alu ai that is unfamiliar with you, e te le masani ai. E aveese mea oe le Atua mai iga. Amen. So God promised. Amene. Hallelujah. O, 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 o a lava ia, ia mea foi ke le i masani ai. Aumai ia oe le Atua ae ave e le Atua oe i le ala. E ke le i oo foi i ai. O se ala leaga na e i ai, na e se ai. A oo le taimi e aumai oe le Atua, mai ia oe le Atua faasao loa le ala e te alu ai. Mea e te le i vaai muamua i ai, mea matautia, mea o lo o i ai le alofa, mea o lo o i ai manuia, mea o lo o i ai le presence o le Atua. Amene. Praise the Lord. E manaomia le loto tele. Manaomia le tā faamalolosi. Manaomia le aua le faalogologo tiga, aua le faalogologo i le isi ma le isi, faalogo i le Atua. Ia e usitai i le taitaiga a le Atua. He will lead our paths. He promised. He will lead us. Mai e taitaiina i tāua. Amene. Praise the Lord. Viia le Alii. Vaai le vaega tāua foi lea manaia foi a fai mai. O ala piʻopiʻo e fai ma ala sao. Po o a lava la ala piʻopiʻo ka ke oo i ai, ma ka fiafia i nisi o taimi, wae e faapena le olaga o le tagata. E i ai mea piʻopiʻo se i tulou, e i ai ala piʻopiʻo ma mea kuluku tatou te o ai, e maua ai tatou seren, a, e maua ai tatou fiafia ma maua ai tatou faamanuiaga faaletino. Those crooked paths and those crooked ways, fai mai, fai mai le fai mai, e fai ma ala sao. A, e leai lava la se ala kuluku kākou ke faia, pe leai se ala piʻopiʻo ka e ka ke ō ai. E ka ke kausipa loa i ai, e kā mea kaʻu e kā, kā mea kaʻu e le Atua i totonu ina ia sao le ala. E fai foi e ia le ala sao, kuʻu mai kaʻu e ai pe, soso mai i, a, soso mai totonu le moa o le ala. Amen. O le mea lea e manaomia pea, o le loto i le Atua, talitonu faatuatua. A loto le tagata i le Atua, e le toe i ai se faavaivai, e le toe i ai se talitonu, e le toe i ai se faalogologo kiga, e le toe i ai se faalogologo tala i tala mai autafa ma ai ma ai, faalogo i le Atua. Amen. Usitai i le Atua. Praise the Lord. Faatuatua i le Atua. Ua le o toe i ai se taimi, tatou te le iloa foi le taimi e toe afio mai lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Le ala lea ka ke savavali ai, o le i ma ngai kamaʻi ma ngā ala ia e oso sesē mai, fai mai, ia e mautinoa a e pipiʻi i le Atua latalata ma e mulimuli ma e faalogo ma e usitai ia te ia, ia, e afio mai a o ia, o sao pea le ala lea e te savali ai ma ou savali ai. Galo le ia te i tāua, ka te o ese mai loa, o ka le maua loa isi mea matautia la e fia manao tamā e kakaʻi i ai tāua. Leaga, there are so many that God is preparing for us in our way beyond everything that we know. God is preparing such miracles, such blessings, such rewards. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So aiga, manaia ia o le mea lea ua aoao mai tatou i lenei afiafi. Oe ma au, a ea, e, o lo o faapena ona aoao mai tatou that e, e, e le i, e le require i tāua e le Atua ka ke iloa uma le alu atu ia e tau i o. A, po le, but, le mea la e fia whamanino mai e le Atua ia tāua, e require i tāua ia, e lead le ala. A, he doesn't require us to know the whole way or the end of the, o le mea lea ka ke savavali ai, po o le ka destination. What God wants us to require him to lead our way. Amene. Auā, e ala na musu tamā ka ke iloa uma lava ma ka iloa le faaiuga, ona ka ke iloa loa, galo loa ia. Ae a ka require le Atua e lead kāua, they will end up in our destination. Destination lena o ka faamanuiaga. Mea lelei. Ae i totonu o lena faamanuiaga, la e ke iloa ai le faafoi le viiga i le Atua. The glory of God will need e tatau ona toe faafoi. Pe a o tatou oo i le taimi lena e tatou te maua ai. Tatou te maua loa ula, aua lava ne i fukifukiina. Ae tatou maua ula, faafoi le viiga i le Atua. Amene. Praise the Lord. So that is one of the, o le isi aoaoga tāua lena ia te i tatou uma lava. Aua e ke gaugau. Aua e ke gaugau ia e iloa uma le ala lea le savalia. Aua e ke gaugau ia e iloa lou taunuuga. But naunau e avea le Atua ma taitai i lou ala. Because why? Because God leads beyond. E uma mea ia na tatou iloa, ae tatou te le oo i mea la e tapena e le Atua. So a tatou le o la i le Atua e taitai tatou, tatou te le oo i mea la. Ae a o tatou o a tatou ia ma taumafai a tatou e lead a tatou ia tatou iloa le taunuuga, tatou te le oo i mamalu ia o le Atua lea e manao tamā ia tatou, ia tatou taste i ai ma o tatou, ma o tatou maua, ma o tatou olaina ma faafoi atu ai le viiga ia te ia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Manatua, e i ai taimi o le, a, o, e i ai vaega o le olaga e, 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 e kākou ke le masani tele ai. E i ai taimi o le, e i ai taimi o le, e, e i ai ia plans ngā e, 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 o le olaga, kākou ke le masani ai, kākou ke le, a, kākou ke le iloa le taunuuga. E i ai foi plans o le olaga e faateia ai kākou. E i ai foi ia, ia fuafuaga o le olaga e te le fia faia. E te ita i ai, a o mea e tatau ona faia faataitaiga. E i ai ia fuafuaga ua aumai mo le tinā. Ae vaai atu tinā, ua e leai na te le gafatia faapea, se i sau si au tama fai, se i sau toeaina fai. Pe faapea foi toeaina, e i ai ia matafaioi ma le role ma le a galuega a le, a le toeaina e fai. Ae a vaai atu toeaina ua na te le mafaia, fai mai faatali se i sau le tama, oi se i sau le tinā se i aumai tamaiti. So these seasons of life might be unfamiliar sometimes because of the plans that changes a lot of time and sometimes e e e, e kākou ke ole aku foi ina ia faataunuu mea ia kākou ke fuafuaina, but always e delay mai le tali a le Atua. A o ngā avea lea o ma mea ngā kākou ke le aumaia i loa le Atua e taitai. A e delay mai loa le tali a le Atua i so tātou manaoga. O le a le mea la a tupu ia te i tātou? La taumafai loa kākou e kakaʻi e kākou kākou ina ia tali le mea lea. But remind us, e le tāua lou oo i ai, ae tāua lou malamalama i le ala e ke oo i ai. So o ai la lea e faatatau i ai? E tāua lo tātou aumaia o le Atua e taitai. He is the only one that knows the way, that knows the destination, that has a lot in the destination for us. And he's the only one who prepares everything, prepares the way and prepares the destination. So, ia o kākou iloa ma o kākou mautinoa lelei, o le Atua pe a e faataga e taʻitaʻi i lau auaunaga ma lau savaliga, ma le tā auaunaga ma lo tā valaauina, e tele mea o loo ia tapena. E faamalamalama le pouliuli o lou ala. E taʻitaʻiina oe ina ia faapena ona e iloa mea e te le i iloa ona o le tauaso faaleagaga. E na te aumaia foi i tatou mai i magaala sa o tatou le iloa. Na te ave foi oe i le ala sao, ae le tumau ai oe i ala piʻopiʻo lea e ke kau piʻopiʻo atu ai. Ma ia manatua e lē tuulafoaiina i tāua. Fai mai, ou te lē lafoaiina foi i latou. God do not forsake us. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. O le lumanai, pe a o tatou tilotilo i ai, e kakou ke le o iloa lelei le kakou lumanai po o fea e kaunuu i ai. Kakou ke le iloa e o kakou maka. We can't see. The future seems hidden from us. Amene. So we do not know which direction to take. A le faalagolago la oe i le taitaiga a le Atua, ia, e ka ke le iloa le direction ka ke, ka ke faia, ma o ka oso ai ma o ka uia, ina ia maua le lumanai. Unless we allow God to lead the way, because He's the only one nga ke reveal mai mea ia. A ea, mea nga e faapea atu ai a le, le faamalosi. Aua e ke faavaivai. Aua e ke, e, e, e ke, e, ia, e, aua e ke, e ke gofo ai. Loto tele, ma faatuatua. Talitonu i le Atua. Aua lava e ke faavaivai, e ke le iloa loa se mea aua e ke gofo. O le tatalo, ma ia e faatuatua i le Atua ma e talitonu. Ma faailoa e le Atua mea nga e ke magao ai. The future seems unhidden, seems hidden from us. But kau ke le iloa le auala e oo i le future. Only God will lead us to the future. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. O mea ia e limit ai le kakou vaai. We got limited sight. E alu le vaai a le tagata gata. Ke kilo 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 i le ala lea ka ke uia, ka ke le iloa ku le isi piko. But only God nga ke iloa, nga ke silafia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Aisea, leaga e puipui lava e le Atua i kāua. Mea le ga e liga magaomia le aumai o le Atua e kaʻikaʻi. A taʻitaʻi la le Atua, faamoemoe ai oe, faamoemoe ai au. Ae le ga o le aumai o le Atua i i ke vaai aku loa ua sosoo a ia masina ua sao, sao a lau alu, galo loa le Atua. O le uiga o le aumai o le Atua e taʻitaʻi, ia uma aʻe lava o taʻitaʻi pea le Atua. Aua ne i magaia magaia le amataga o le savaliga ma le auaunaga ma le valaauina ma lau galuega. Aua ne i magaia magaia vaai atu ua magaia ua siisii le pei ma vaai atu ua ua tele mea lelei, ona e tago loa laia lea tipi motu le Atua mai le ala. Let God lead the way until the final destination mo tatou. Amen. Praise the Lord. Fai mai, I will bring, I will lead, I will make, and I will not forsake. Mea tāua lenā. Fai mai, ou te taʻitaʻi, ou te aumaia, ou te liua le pōuliuli le malamalama, ma ala piʻopiʻo e fai ma ala sao, ou te lē tuulafoaiina. God, He will lead us. He will make a way for us. And He will bring us and not forget, forsake us. Amene. Hallelujah. O lona uiga, o le mea lea e fia emphasize ma fia faalautele, What God will do, will do himself. O mea uma lava ia e talanoa ma faa ma polomisi mai ai le Atua, o ia e faia. E le faia e se isi. E fai e le Atua. O a uma lava la ala e aumai e fai tatou te o e galulue i le Ekalesia a le Atua, ma tatou o e galulue i tatou valaauina i totonu o tatou aiga, fale faigaluega ma mea uma. It's all God Himself. E le o le faifeau, e le o le pule o le fale faigaluega, e le o le taitai o le aiga, e le o le peresitene o le mafutaga tinā. It's God Himself lea e faia le, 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 le taitaiga lea. O a lava la mea tatou te faatinoina e auauna ai mo le ekalesia, o le aiga, o le galuega, o le nuu, ma faalapotopotoga, keep in mind, fai mai le Atua, He will lead, He will bring. Amen, hallelujah. He will make a way and He will not forsake you. Amen. Viia le Alii, praise the Lord. Ah, ia tātou iloa ma mautinoa. Ah, faith is not pretending that we can see what we cannot see. O le faatuatua is trusting the one. O lo kakou talitonu lea is trusting the one person, the one, the only one, the God, our God, that who sees the beginning, the one that sees the road. O ai lea na te, na te iloaina le ala? O le Atua. O ai lea na te amataina le ala? O le Atua. O ai lea na te iloa le taunuuga? O le Atua. So, o le faatuatua, o le talitonu i le Atua, o ia na te iloa le ala, o ia na te amata mea iā te i tatou, o ia na te iloa le taunuuga o i tatou. So, o le faatuatua o le, o le tagata o le talitonu lea i le Atua, lea tapenaina mea ia. God can do beyond what we can see. Amen. Hallelujah. Viia le Alii. E ave i tātou e le Atua i ala that we never expected. E ave i tātou e le Atua i ala that we are unfamiliar with. E i ai ala tatou te le masani ai, a, ai aku o matautia ia o mea la e tutupu ai o mea e fai e le Atua. E i ai ala tatou te le expect tatou te oo i ai. E i ai le mea tatou te expect ina tatou te oo i ai, e i ai le mea tatou te expect ina tatou te le oo i ai. But it's all God's way. Amene. Hallelujah. So, aua la ne i tatou oo i mea unexpected ma mea unfamiliar ona faapea lea o tatou it's unsafe. It doesn't mean unsafe. Amene. Hallelujah. It means that He is the one who is guiding us through the paths. A ea. Aua lava ne i e faapea e ke oo loa i se mea e ke le i mafaufauina, po o se mea lelei, po o se mea leaga, e ke oo loa i ai faapea, a, ke i a lea ua tupu lea mea, ailoga ua le tatau ona tupu ia au. A, aua ne i e faapea, pei a ua ou, a, faapea, pei a e le seki le mea lea ua ou oo ai. Ke oo i faafitauli i lau malaga, e ke oo i mea lelei ma mea le lelei, e ke oo i kīgā, e ke oo i le tagi, e ke oo i le aka. So, don't think that you are unsafe pe a e oo i mea unexpected. Think that He is the one that is guiding you there. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lou aiga lenei afiafi. God can lead us to where we have never been before. E ave oe e le Atua i le mea e te le i oo i ai. Amene. E matautia. E na te faapupula ai ma taitai ai le tauaso i mea e le i vaai i ai. Fai mai e iloa ai le ala. E mafai ai e lou tauaso ma lou tauaso ona savavali ma iloa le malamalama o le Alii. God can lead us to places that we never been before. Amene. Hallelujah. Afai o lea sa polomisi le Atua na te taʻitaʻi le tauaso lea i ala na te le i iloa. O lona uiga o le polomisi foi lena a le Atua mo i tāua. Praise God. E i ai le taimi e sau le plan a le Atua e faataunuu ai lana polomisi lea. It can takes us outside of our plans. Le tatou fuafuaga, a, i le mea e fai. A o le taimi e sau ai le, le taitaiga a le Atua ua le fetaui ma lau fuafuaga, ona malie laia. Because God lead us beyond i mea tatou te le iloa. So e i ai la taimi e sau ai le plan a le Atua, e le tutusa ma lau plan. E i ai le taimi e sau ai le, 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 le avea'i a le Atua iā tatou le mea e tatau ona fai. E le tutusa ma tatou routine, e le tutusa ma tatou expectation. But bear in mind, who is guiding us? Who is leading us? It's Him. A, a faatuatua la le tagata i le Atua, po o le a le plan a le Atua e aumai, accept and do it. Accept, faamaulalo ma fai. A ea. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii. A, ia, so tatou aiga lenei afiafi. A tele a vaega tāua ou te fia talanoa i ai i le, i le mataupu lea. Ia, ona o le tatou taimi. Ia, lea la tatou o i le isi vaega pito sili ona tāua ma tatou faauma loa lenei afiafi. A, e i ai le taimi tatou te le recognise ina ai le ala a le Atua e aumai. E i ai le taimi e aumai ai ala a le Atua ma ana plan. Ae tatou te fiu e tau faavasega. Tatou te fiu e tau relate ai tatou i ai. Amene. Hallelujah. Praise God. A ia tatou iloa, o le a le mea e fai ai? O le fai ia e confidence lelei lava ma e iloa lelei le ala o le Atua. Aua ke soonga, aua ke soonga ia e nofo ma e mafaufau, tatalo, tatalo, ma fesili pea i lou taitai i le Atua. Fesili pea tama, please reveal to me po o le a tonu lava mai. Too hard for me to recognize your ways, so please reveal. So ia faakuakua talitonu e aumai e le Atua le mea moni ia te oe e tatau ona e galueaina ma e faia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Aua ne i o tatou faapea, ua ou masani i le ala lea. Ah. Faapea, oi, e faigofie lava. Ah. O la e tau faaata mai e le Atua i le isi taimi le plan. Ae galo tatou vaai koa i le pito i luma o le plan, pea, oh, faigofie. Mo looks familiar with me. Bear in mind, he's the leader. Aua ke vavevave, aua foi ke kalaoso, a, aua ne i tatou kalaoso i le plan a le Atua. Ia matuai humble ma faamaualalo ma tuu atu i le Alii lou loto atoa, ae se i faamanino mai ma reveal mai e Tamā le pattern atoa ma le ala lea e manao e tatou te uia. A, aua ne i tatou mimita faapea, oh, te iloa, iloa lelei lava le mea lea e manao ai. Tasi lava lau vaai faigofie. I lena faigofie i lau vaai, e, e i ai lava nai mea e tatau ona malamalama ai i totonu o le auala po o totonu o le malaga. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Aua foi ne i, ne i, ne i tatou faapea e tumau ai lava le pogisa. Aua ne i e faavaivai ai. Ah, e, e le remain ai lava le pogisa lea. Praise God. Hallelujah. This darkness of us doesn't remain forever. A ia. A le fai mai tamā. Fai mai, Ou te liua le pouliuli i le malamalama. So darkness will never remain forever. E le tumau le pogisa. E le tumau le piʻopiʻo ala. E le tumau le tigā o le ala ma lau savaliga ma lau auaunaga ma lau galuega. E aumai e le Atua le malamalama. Talitonu, loto tele, faatuatua. Amen. Trust the Lord. Praise God. Praise God. Hallelujah. Fai mai, I will make darkness light before them. Praise God. Hallelujah. E le taimi e confuse au kako mafaufau. E confuse loa kākou, fai mai ua kākou le mafai ona fai, kākou ke le mafai ona uia le ala, ua gata le kākou vaai, ua gata lo kākou iloa, nofo loa i ina. E ke nofo loa i ina i lou confusion. Lona uiga ua galo lou taitai, ua galo le Atua. Ua vaivai lou loto. Ua leai se malosi iā oe e ke faamalosi ai ke aapa pea i lou Taitai ma tagi atu i lou Taitai. Amen. Hallelujah. God will reveal all the unhidden or, I mean all the hidden things e reveal uma e le Atua. O a uma lava mea o gagā, mea pepelo, o a uma le fake o tagata, o a uma lava mea pepelo uma la e ke iloa la e a e reveal uma e le Atua leaga le tumau ai le pogisā i le pogisā. E oo le taimi e sau ai le malamalama o le Alii, e sulugia uma mea pogisā, gigii mea pogisā lapopoa, mea pogisā kekelele, e reveal uma e le Atua. Praise God, hallelujah. O le a reveal la e le Atua, He will provide the light, He will provide the wisdom. A ea, e aumai foi e le Atua le poto. And He will give the clarity, ma faamanino uma e le Atua in the right time, in the right place. So don't worry. A e vaai atu ua kiga le sau o le mea pe ua e faalogo atu foi ua sau a le lalolagi iā oe ua kele a le ku'a i oe i lalo. Aua ne i e pogisā ai pea i gā, because e le tumau. Aua ne i e talitonu ai, e le tumau le pogisā lenā. E le tumau le pogisā, e faamalamalama e le Atua le pogisā i le right time, i le right place. A o le pogisā ngā o le faamalamalama ai, e le gata i ngā sau le light, sau le wisdom, sau ma le clarity. Amen. Praise the Lord. So, trust the Lord. Amen. Faatuatua i le Atua, talitonu loto tele, e galue pea ma auauna mo le Alii. Mea uma piʻopiʻo, faasaʻosaʻo e le Atua. Aua ke popole. O a foi ni mea ua faapiʻopiʻo ai e se isi lou ala. Ua i ai le ituaiga mea nga lea e tupu a, lea ta te savali a taita ia i loka auala, a, ma lea ta te galue a taita, a, ae ta te le iloa, o ka le aufai mailei la e faapiʻopiʻoa, a, la e faaleaga ai loka auala, a, ea, fai atu ai foi a, fai mai, aua le popole. A, afai o oe o le tagata o le Atua, faatuatua lototele, talitonu, fai mai, e, e faapio, e faasao, a, God can straighten the crooked paths, the crooked ways. Ua uma lava la mea piʻopiʻo e, e le gata ina piʻopiʻo ai lou ala, ma faapiʻopiʻo ai lou olaga e le tagata, ma faapiʻopiʻo ai lou igoa, o faapiʻopiʻo ai lou aiga ma si au whanau. Aua e ke popole, e faasaʻosaʻo uma e le Atua mea na. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii a e koe reorder e le Atua a. Praise the Lord. Hallelujah. O a uma mea ngai crooked a kusa mea disorganized uma ngā mea a. A ola le taimi e koe reorder ai e le Atua le mea a e reorder mai a sao. E koe sau a le oka le Atua me avae le mea lea e faasao i le ala o le taimi lea. Leai, na ua tou faaleaga le igoa o le tama lea, le mea lea e faasao ai le igoa o le tama na. A, ua tou faaleaga le faifeau faataitaiga, a, avatu le mea lea e faasao ai le igoa o le faifeau. Ia, o ai, a, na ua e faaleaga lou tama ma lou tina, pigi atu le mea, reorder atu le mea lea e toe faasao ai ma faalelei ai le igoa o nai ou matua sa e faaleagaina, ia pe tatou te faaleagaina. E le taimi faapena i le olaga, a ea, faaleaga igoa o tatou aiga i tatou amio. A, faaleaga igoa o tatou ekalesia i tatou amio. Faaleaga igoa o tatou fanau i tatou amio. Faaleaga igoa o tatou nuu i tatou amio. A, don't worry. Afai ke faatuatua i le Alii, afai o outou se nuu e faatuatua i le Alii, afai o outou se aiga e tumau i le Alii, e reorder mai e le Atua le mea e faasao ai mea. A, a oo la i le taimi e faasao ai e le Atua mea ia, fai mai, faasaosao uma ala o lana fanau, tuu i ai ma le purpose, tuu i ai ma le tāua. Amen. Praise God. Hallelujah. Ke loa e lou aiga lenei afiafi. O ke mana'o lava iā oe ma a'u, ka loto tetele. Loto tetele, aua e ke faavaivai. Aua ke kagi so'o, aua ke faavaivai so'o, aua ke fiugofie. A faaleaga lou igoa e le lalolagi, a faaleaga lou aiga e le lalolagi, a tuu i lalo le igoa o lau ekalesia e le tiapolo, a tuu i lalo le igoa o si au fanau e ai, pai ma lafai, o a uma lava mea e faapiʻopiʻo ai e le tagata oe ma ou ala. Lea ua talanoa ia te i tatou le fuaiupu lea a le tusi lea Isaia, fai mai, e faasao e le Atua ala piopio. This is God's promise. Amen. Talitonu i ai. Ma ia e faatuatua i ai, aua e ke faavaivai. Se po o le a lava le, you know, po o le a lava le sau la e sau ai a, aemaise lava le taimi lenei. Ke faalogo atu isi a i taimi faataitaiga, e taimi na e fai mai ai. Oi, na silisili foi i le vasega na le mauli vaa. Oi, fea foi ni sikolasipi a na le alu atu fail. You know, Tala e faapio ai le igoa o le tagata, tala e faaleaga ai igoa o le fanau, tala e faaleaga ai le aoga, things like that. Ae a tumau lava oe ma lou aiga, ma lou tagata i le Atua, there will be the right time e faasao ai e le Atua le mea lea. So aua la le popole, faamalolosi pea. A e tau atu ai ni mea piopio i le ala, afai ua leai se paoa o oe aua e mautinoa lava, afai o la e pio le ala lona uiga, matua le mafai lava e tatou ona faasao. Pau lava lea o le taga, pau lava lea o le, o le, o le tatou mapusaga e faasao ai mea na, na o le sao o le tagata e taitai ia te oe. Amene. Let God lead the way. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Aua foi nei e musu e te faalagolago. Depend. Dependence is not a weakness. E le o se vaivaiga. Aua e le, kasi lena faafitauli ogaoga o lo o tulai mai. Me foi lea o le tatou, aua ne i faapea o lou faia o lea mea ua e le mafai faapea, ou te le mafaia le mea lea. Tuu i le Atua. Ou te le mafaia le mea lea. Tuu i le Atua. That's all right. Because dependence is not a weakness. O le dependence e kau mai ai, na e i ai le tagata na e ke a, na e ke mafaufau i ai, e i ai le tagata sili aku, e i ai le tagata atamai aku, e i ai le tagata alofa sili aku, lea e ke manaomia. A e le depend la i le isi tagata, o lona uiga, you have everything, a o mea ia taua e gata. So, faalagolago i le Atua. Aua e ke mā e ke faalagolago i le Atua. Aua e ke fefe, aua ke musu, aua ke palaai, aua le fia maka muamua. A ea, o le Atua o ia, o ia e aumai uma mea. Aua ke faapea, oh, ke mawhai au. I can do that, I can do that, oh, I can do that. I can do everything. Le ala le aoga o le leader. O le a le aoga o le Atua le sa lead le ala. Pe afai you think that you know everything and you can do everything. Remember, dependence on God is not a weakness. Amen. Praise God. Vai foi la i le tagata tauaso le tau mai totonu le ka fuaiupu. A, e le mafai ona guide e ia na ia. He cannot guide himself. O ai le na faalagolago i ai? Faalagolago i le Atua. Lona taitai. Amen. Hallelujah. Mea la lena le manao tama e faapupula iā oe ma au. Io ka iloa, o ia o le Atua. O ia e taitaia i tāua. O ia e faasaoa o ka ala. O ia e aumaia i tāua. O ia e a, o ia na te aumaia le malamalama i lo ka pōuliuli ma lo ka pogisa. So, we need to depend i le source e maua mai ai. O le taitai, o le ua lava, ua i ai le sosia o le faaleagaga o le alofa o faamanuiaga mea uma, the perfection, e i ai le taitai e kufa mai. So a short la tatou, o i le main tatou ke o i ai. Amene. Praise God. Hallelujah. O le leader lea e leader ai le Atua mo tatou. Aua ne i e le talitonu i ai. E e talitonu, ma e faatuatua i le Atua e le aunoa. So aiga lenei afiafi. Aua ke panic pe a e le iloa aku le taunuuga. Don't panic when you cannot see the steps ahead. Afai foi ua e alu alu e vaai atu lava e le i, e le i akaaka mai lava se, a, se, se taunuuga lelei, po o se a se taunuuga mo oe. Don't panic. God leads the way. Remember that. Amen? Hallelujah. O a uma u le mautonu, Ave i le Atua. Bring all our uncertainty to God. Ave uma o ta le mautonu i le Atua. I lau tatalo, i tulivae, anapogi, fai au fono tatalo, masaniaʻi lava oe ia. Ave i le Atua mea uma lava e le o mautonu ai. O lou ala, o lau savaliga, ae vaai koe i ai o le isi figa mea o pogisa, po o isi ga mea o gegefu, aua ke gofo ai, aua ke kuu ai pea faapea se se i ao. Pea, se i oo ka e ao. Bring everything to God. Bring all the uncertainty, the confusion, bring it to God. Bring them to God. E fai e le Atua le malamalama o mea uma. Amen. Hallelujah. A e, a e ole atu foi la i le Atua i alofa mai ma e depend i ai e aumai mo oe, aumai, ask for wisdom. A ole i le Atua ina ia aumai le atamai, le atamai nga e ke, e ke, e ke usitaʻi ai le malamalama, le atamai lenā e ke iloa ai le upu a le Atua, le atamai lenā e tupu ai lou faatuatua i le Atua. Ask God for wisdom. Hallelujah. And don't rush into your decision. Aua ke vavevave i au faaiuga fai. Praise God. Hallelujah. Leaga e, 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 o, a e vavevave au faaiuga fai, e ke faalogoina le uncomfortable ia te oe pe okay le tali pe leai. So don't rush in your decision because later on you will feel uncomfortable. Po le a le iuga. Ae a e ask God for wisdom, depend on God for the light, and still have God to be your leader, ona makuaʻi leai lea o se le mautonu. Sau lava le tali, okay. Mautinoa le tali, fiafia lou loto. Amene. Hallelujah, praise God. Let God direct the steps. Faataga le Atua e na te taitai sitepu uma o lau savaliga ma lou ala atoa, ma lau savaliga i lau galuega ma mea uma o lo o e i ai. Praise God, hallelujah. Afai e ke alu alu e vaai aku ua e le masani lea mea ua ave ai oe le Atua. Remember, God is never forsake us. Amene. Praise God. Hallelujah. And God is never unfamiliar with those ways. E le taimi ka te o ai a, ka vaai aku pe, eh, pe ua ese lea mea ua ka vaai atu ai, ua ese lea mea ua ou oo i ai, ua ese lea mea ua aumai ou te faia. This is so unfamiliar. Amene. Ke le masani ai. Remember, God never unfamiliar with those. Ngā ala ka penga le Atua, o ngā la e masani ai le Atua. Amene. Hallelujah. And only if you believe and trust God to be your leader. O ngā e ka penga la ia lea ma e vaai ai le lelei lenā o le Atua. Praise God, hallelujah. Afai e ai se mea o e vaai aku ua piʻo, pe ua le sao i lou aiga, something ua le lelei i lau vaai, ia aua foi ne i e ne i e faauma i ina faapea, ia, this is the end of it. Ah, ae vaai loa se mea ua piʻo e le mafai ona e toe tago e kākā faasao, aua ne i e give up ma e tago e tuu o le a le faia. Ah, do not conclude in there. Aua ne i e tago e faauma i ina faapea e piʻo ai pea. E piʻo ai pea seia oo i se isi tausaga. Ah, e faapea, e piʻo ai pea a oo i le taimi e sao ai, ua sao. Ah. Don't conclude in there. Ah, remember, your leader is watching and your leader sees everything. Ah, aua ne i galo ia te oe, e le a la le mea e fai, faatuatua ma tagi i le Atua faasao le mea lea. Ah, tama faamolemole, fesoasoani mai se i faasao le mea lea, ua ou fiu e kau kākā mai totonu e faasao. Ah, ae aua ke vea ua pio pe, pe, pe pio ai pea. Ah. Praise the Lord, hallelujah. Ae fai o e savali le pogisa, yeah, keep trusting. Keep trusting until God's light becomes clear in your sight. Ah, aua lava ne i e fefe pe ke faamaamulu pe ke solomuli. If you walk in the darkness, through the darkness, trust the Lord until the light will make everything clear in your way. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Le isi vaega tāua ia tātou iloa, tātou vaega mulimuli foi lea. You may not know what comes next. Amen. Hallelujah. But remember, if you do not know what comes next, you are not alone. Aua ne i galo. o lo o i ai le o taitai le ala. Praise God. Hallelujah. And in this life, the God that we serve leads the way and also stay in the way. E le na o le taitai o i tātou e le Atua, but o lo o taitai ma tumau ia te i tātou le Atua. Amen. Lou aiga faamalolosi. Loto tetele. Serve God with dignity. Serve God with the trust, faithfulness, and know that the God that you are serving and trusting leads us beyond what we know. Faamanuia le Atua ia te oe lou aiga lenei afiafi. Faamalamalama atili le agaga o le Atua lana upu ua tatou faasoa ai lenei afiafi. Faamagalo foi le auauna pa i ai se sala o le gagana ua le tautamalii foi i lau faafofoga. A ia faamanuia le Atua i faiga malologa o totoe. Alofa atu. Faafetai tele Tama lenei afiafi i faaiuina ma le manuia le auaunaga, foi pea le viiga ia te oe lo matou Atua. So many ways, God. So many things you provide and you already plan and prepare for us in our way. And you already prepared our destination beyond what we see. Ua uma ona e faataatia ai le faavae o mea lelei uma mo i matou. Le Atua e, ia tupu lo matou loto tele, faatuatua, talitonu, ma ia matou faatagaina pea oe e taitai la matou faigamalaga. Aumaia le loto maualalo, mai le loto toa faaleagaga, mai le loto tele, matou te galulue ai mo lau afio. Faamanuia i lou aiga mafuta i lenei afiafi. Faamanuia Tama i lau upu. Aumaia lou Agaga Paia faamalamalama atili lau Afioga mo i matou. Tumau pea lou viiga. No lou suafa manumalo lo matou Atua, ua matou valaau ai lenei afiafi, ma faauma la matou auaunaga. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, viia, viia, viia le Alii. Ia, se i taumafai atu po o mafai ona ta se pese. Tatou te faamavae lenei afiafi. Faafetai tele lava a Faletua Valasi Junior. Hello, hello, faafetai. Thank you for tuning in. God bless. Ia, aemaise foi le aiga. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Amen. Se vaavaai se tatou pese po o i ai se pese o mafai ona ola mai i lenei. Amen. Praise God. Hallelujah. Faafetai foi ia i lau susuga le faatonu, Pastor Mike ma le faletua, viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Ia oi lava lo tatou aiga ua ou le maua atu le suafa ia i luga nei, ia faamanuia tele le Atua mo oe lenei afiafi. Praise God. Yeah. Faasoifua ia. Amen. Oh, hello, Gloria. Love you and God bless. God bless. Praise God. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii. Yo, yo. Pastor Tito, thank you for tuning in. Thank you, team. Alofa atu mo lua ma le faletua. Praise God.